dam cio hna maw? Lungli Post thawng chimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawng hnih 23 Vaute ni 15 zinglei thawng chimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Chin ramkulh tanghra caminpuai a chung a kaimi nakin a leng a phimi an tam. Sac ralhrang nih thil man sung an firpiak hna. Mube kahdohnak ah sac ralhrang pali an thi, PDF minung pathum an nunnak a liam, tualchung mi pathum an thah hna. Ralhrang lei thawngpang petu minung pathum an thah hna, panga hliam an pu. Ṭawngci thonginn minung 13 nih an bauh, pahra an zaam kho timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tualchung thawng. Chin ramkulh tanghra caminpuai a chung kaimi nakin a lengphimi an tam. 2022 le 2023 cacawn kum Chin ramkulh chungah tanghra caminpuai a chung a phimi nakin a leng in a phimi an tam deuh. Chin ramkulh huap in tanghra caminpuai phimi minung 2824 chungah 580 lawng hi kum khat chung sianginn kai in a phimi an si i minung 2244 hi a leng in a phimi an si tiah kan theih. COVID-19 le rambuai ruangah tanghra caminpuai cu a chung a phimi nakin a leng in a phimi an tam bik kum zong a si. Myanmar fimcawnnak system thlen le remh a hung si i tangriat awngmi nih tangkua kai ti loin tanghra kai khawh a si cang lai i tanghra caminpuai sungh le awn cu a hlan bantukin hmual a ngei ti lai lo. Tang 11 le tang 12 pehzulh in an kai cang lai. Cucaah 2022 le 2023 kum dih caminpuai hi a hnu bik cacawn ṭhingmi caminpuai zong a si. 2023 le 2024 kum in cun cathar cawn a si cang lai tiah Hakha peng fimcawnnak zung rianṭuan pakhat nih a chim. Tukum Chin ramkulh tanghra caminpuai tuah ding in cazin pemi minung 3461 chungah minung 2259 lawng an phi i Falam, Tidim, Matupi, Tonzang le Palewa peng chung lawngah tanghra caminpuai an tuah hna tiah kan theih. Sac ralhrang nih thil mansung an firpiak hna. Kalay lei in a rak kaimi ralhrang hna nih Valung khuami inn bo in thil mansung le innzuat saṭil pawl an firpiak hna. March ni 14 chun ah Falam peng Zawnglei khua kiangkap ah ralhrang le CNDF karlak ah kahdohnak a chuah caah mipi khualeng ah chuak lo ding kong ah CNDF nih thawngthanhnak a tuah. Ramchung thawng. Mube kahdohnak ah sac ralhrang pali an thi, PDF pathum an nunnak a liam. Tualchung mi pathum an thah hna. Shan ramkulh le Kaya ramkulh ramri Mube ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang pali an thi, PDF pathum an nunnak a liam tiah Phekung People Defense Force pahnih nih an langhter. March ni 12 ah Mube nichuahlei tlangcung hmun pakhat ah sac ralhrang nih ralhrialmi hna umnak ah rallam sial in an luhhnawh hna i kum upa cheukhat le ngakchia cheukhat an tlaih hna. Tlaihkhih a tongmi hna chanh ding in Phekung PDF Battalion pahnih, KNDF Battalion pathum le URF ṭangṭi phu fonh hna nih March ni 12 zanlei suimilam pathum tluk ah an kah hna tiah an langhter. Kahdohnak a fah tuk caah Phekung le 422 sac ralhrang nih hriamngan tampi an hman pinah zanlei suimilam panga tluk ah Jek vanlawng pahnih in voithum tiang an kah hna i zan suimilam pasarih tiang kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang a thimi le hliamtuar an tam i ralhrang ruak pali le ralthuam hna zong an lak. A thimi an tam lai tiah zumh a si caah hlathlainak an tuah cuahmah lio tiah theih a si. Ralhrialmi chanh ding in aa zuammi hna Pheikhung PDF battalion pahnih in minung pakhat le KNDF battalion pathum ralkap pahnih an nunnak a liam i ṭangṭi phu fonh in minung paruk nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralhrang nih ralhrial an tlaihmi hna cheukhat cu ralphaw i an hman hna pinah kum 81 le kum 78 tarpa pahnih mei in an khangh thah hna. Tang sarih kai liomi pa pakhat zong an kah thah tiah an langhter. Ralhrang lei thawngpang petu minung pathum an thah hna, panga hliam an pu. Paku ramṭhen Cupingkauh peng Yungchawng khua ah khuabawi le ralhrang lei thawngpang petu hna cu March 13 zan suimilam 10 le minute 30 tluk ah hmunkhat bia an i ruah lio ah kah an tong. Kah a tongmi chungah khuabawi E Htun zong aa tel i amah hi Byusawṭhi lutlai pakhat zong a si. An kah lio hna ah khuabawi le a hawile minung pariat nih meithal le kutken bom in an lehrul ve hna tiah Black Dragon phu pakhat nih a chim. Black Dragon nih thanhca an chuah ning ah khuabawi zong a si i Byusawṭhi lutlai pakhat zong a simi E Htun telh in minung pathum an thi i minung panga hliam an pu tiah an langhter. Hi kahdohnak cu Black Dragon le. Yuma ṭangṭi phu komh hna nih an kah hna hi a si. GBKPDF phu nih March ni 7 ah ralhrang kuttang rianṭuanmi paoh chuah dih ding in nawl a rak chuah bal cang tiah kan theih. Ṭawngci thonginn minung 13 nih an baoh pahra an zaam. Shan ramkulh Ngiangshui peng Ṭawngci thongtla minung 13 nih thonginn an baoh caah minung pahra cu a himnak ah an zaam kho. Thongtla minung 13 hna cu video chung bangin thongcongtu hna cu cehrep in an sawh hna pinah tanbo in an tukvelh hna hnu ah thonginn chung in an zaam. A zaammi hna hi thonginn lengkulhnak vampang an kai lioah thongcongtu cheukhat nih an hmuh hna i minung 13 chungah pakhat thilak in an kah, minung pahnih an tlaih manh hna i pahra a himnak ah an zaam kho tiah khuami hna nih an chim. A thimi telh in an tlaihmi hna minung pathum hi ramkhel ruangah thongtlami an si i a luatmi pahra tu cu thong an tlaknak a ruang fiang in theih a si rih lo. A zaammi minung pahra hna cu ralhrang hna nih an kawl lio hna a si tiah kan theih. Khin U peng ah PDF pahnih thah an tong, mipi 30 an tlaih hna. Sky ramṭhen, Khin U peng Tambu khua ah tualchung hriamtlai PDF pahnih thah an tong tiah theih a si. March 13 zing suimilam 10 tluk ah sac ralhrang thazaang 100 tluk rallam sialmi hna nih Tambu khua an luhhnawh i humhimnak latu PDF pahnih hna he an i ton caah an thah hna tiah tualchung hriamtlai nih an langhter. Thah a tongmi PDF hna hi rallam sialmi sac ralhrang he ton dawh an si. Pakhat hi an tlaih hnu ah biahalnak an tuah hnu ah a lu an ten lai. Pakhat hi a zaam lio ah an kah thah men lai tiah tualchung hriamtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Thah a tongmi hna hi tualchung hriamtlai chungtel ralkap Yoye kum 28 le ralkap Ṭhek Ngiang kum 36 hna an si. Cu pinah Khin U, Ye U, Taye peng chung hna ah tualchung mi 30 hrawng zong sac ralhrang nih an tlaih hna i an kalpi hna tiah theih a si. Vawlei phur mawṭaw para pahsualnak in a mawngtu pa a nunnak a liam. March ni 13 zanlei sang ah Taningtari ramṭhen Meih peng Cohphia khua vawlei phur mawṭaw nih Pakuda para a pahsual caah a nanh tiah theih a si. March ni 13 zanlei suimilam 4 tluk ah Cunsuh peng Katalu khua ah Ku Cheng Hing Aung kum 25 mi cu Zingphaya Ui nih vawlei a chiah hnu a kir lei ah Pakuda pahsual in a nanh tiah theih a si. Mawṭaw hmailei a mawngtu ṭhutnak cungah a nanh caah mawṭaw mawngtu Ku Cheng Hing Aung cu a nunnak liam tiah an langhter. Mithi ruak hi sii-inn ah kalpi in chekhlatnak an tuah hnu ah an khua ah tlunpi ṭhan a si tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ramleng thawng. Malawi ṭotho thlichia hran hnu ah ruak 100 hmuh a si. March 12 tiangah Malawi ram thlichia hran hnu ah mithi ruak 100 hmuh a si cang i Blantyre khuapi lawng hmanh ah miruak 85 hmuh a si tiah an chim. Thlichia nih hin peng hra tiang a phak pinah a bik in khuapi chungah a zual deuh tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Thlichia le ruahpi fah tuk ruangah khuasaknak inn tampi a hrawh pinah cinthlakmi zong tampi a hrawh chih. Thlichia Tropical Storm Freddy hi March ni 15 in Malawi khuapi in India rili ah aa ṭhial lai tiah an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.